að fara yfir nokkra reglur sem að gott að hafa í huga þegar maður að reikna algebru. Það samokureglan, fyrsta ferningsreglan og önnur ferningsreglan. Samokureglan segir að ef við erum með a plus b sinnum sinna a mínus b þess að þetta blátt plus hérna erum með einn og mínus hérna með einn þá getum við bara einfaldlega að skrifa þetta bara beint a í öðru, mínus b í öðru. Við getum, ef við skoðum sínu dæmi 5, 2, 3, 6, við tökum bara aðliðin, þá var það x plus 5, sinnum x mínus 5, við sjáum að sama tölan er hérna, þetta dæfnir það að, sama tölan er hérna, síðan þá b-ið, Og við erum með plus og mínus, þá getum við notað regluna. En því það bara að þetta er x í öðru, mínus 5 í öðru. Og getum við einfaldið að meira, en það gerir x í öðru, mínus 25. Það erum við ekkert að reikna þetta út. Fyrsta ferningsreglan segir okkur það að ef að Við erum með sviga a plus b í öðru veldi, þá verði svarið a í öðru plus 2ab plus b í öðru. Við reknum bara út, tökum hérna svigan a plus b, a plus b, mergum við saman a í öðru plus ab. Plus a, b, plus b í öðru og fá út a í öðru. Plus 2 a, b, plus b í öðru. Þannig hefðu við bara geta tekið þessa hérna. Beint hingað. Í staðan fyrir að vera með millilið hérna. Eins og með aðra ferningsreglu, einu munurinn er... Að hér mínus. Þannig að þá kemur mínus hérna fyrir framan en plus fyrir aftan. Ef við skoðum þessa reglu í aksjón, þá tökum við hérna sínu dæmi 5, 2, 4, 4. Við byrjum hérna bara á aðleið. X plus 3 yfir að veldi. Þá byrjum við á því að nota bara regluna. Okay. Við erum hérna með plus, þá notaðum við fyrstu ferningsregluna. Þá er það bara x í öðru, plus 2x, 2 sinnum 3x, strókum aðeins út, 2 sinnum 3 sinnum x, plus 3 í öðru, snörfu sem þetta aðeins, það það x í öðru, plus 6x, plus 3 í öðru, við ætlum að snörfu svo það ekki, 3 í öðru er náttúrulega bara 9. Þannig að þetta þá svarið. Þið sama gerist ef að við erum með x mínus 3, það eina sem við þurfum að passa þetta hérna, er að mínus, og svarið verður þá mínus eða x í öðru, mínus 6, þetta var 6, sjóðu það ekki alveg. Þetta út, 6x plus 9. Og svona í lokinu gott að muna þetta, þegar maður eru einfalda margliður, þeir geta orðið ansi flóknar, að fá að margfalda margliðurnar, margfalda inn í sögana og halda sveganum, taka burt svegana og breyta formyrkjunum ef það þarf og einfalda þau lokin. Þannig að 1 byrjaði að margfalda, 2 margfalda inn í svegana þar sem þarf að gera, passa sig að halda sveganum, fara svo vel yfir svegan aftur og breyta allir formyrkjum ef að mínus fyrir fram á svegana.